Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces kuj yog nyob xwb yom, hnub no yog xiab ob na, ces kuv yuav coj peb mus saib Hmoob noj peb caug nyob ntawm lub zos Huab Xam Ob na. Lom zem heev na, lawv pib ua lom zem rau hnub thib 25 na yom. Pib ua lom zem heev na, tab sis mas ces kuv yuav mus thaib me ntsis video rau peb sawv daws tau saib yom, thaib peb Hmoob lub neej na, thaib kev, thaib hluas nkauj, thaib tus ncuav tej niag no yom. Saib kev lom zem mus saib noj peb caug no yom. Ok, yog li ntawd peb sib cog mus saib. Tuaj saib hluas nkauj Hmoob noj pauv na, ntxim hlub kawg na. Ok, noog peb seb. Puas tau muaj hluas nraug na? Puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm. Tsis kawm ua cas tsis kawm no? Koj lub kaus nti koj na tawm tag na. Yog, tij laug nrhiav tus nraug Hmoob Meskas rau koj na. Puas au? Au ces tsa tes lawm. Na, nrhiav tus hluas nraug rau koj na. Koj puas au? Qhia koj tus npawb xov tooj no seb. Qhia los. Hais dua ib zaug ntxiv. Ok, ua tsaug na, hnub no pom pob kom los lom zem os. Ub, tshav kub dhau cov hluas nraug no. Yuav tau tham qhov peb kom ntau zog na. Cov hluas nkauj Hmoob noj pauv tej co uas dawb dawb xwb na. Mos mos puv puv npag npag yog li na. Cov no peb yog nkauj Hmoob noj pauv tag nrho na. Leej twg xoom cai tus twg ces tus tom no mas lej ib, tus tod mas lej ob, pem mas lej peb na. Leej twg xoom cai lawm no ces tiv tom tau na. Kuv mam nrhiav rau nej na, cov no mas tib co uas dawb dawb mos mos pob tw loj loj xwb na. Ho cov npij npij nram no kuj haib kawg thiab os, npij npij nram no na yog. Cov no yog hluas nraug Hmoob, tuaj tham hluas nkauj Hmoob noj pauv. Hais ib nyuag hais lus rau hluas nkauj thiab mas. Yog tias tsis txawj kwv txhiaj los kuj, tsis kav hais lus los kuj hais kwv txhiaj los mas. Tshem koj niam ntxawm npaj qhov ncauj thiaj paub. Ntseeg, tig sab pem no. Ub, zoo nkauj kawg, tseem tsis kam tshem thiab na yog. Tab sis nej nyob ze no koj qhov tas, tau muab noj qhov. Nyob ntawm Moob Haj toj ne. Koj puas muaj, koj tus laib koj tsis tau muaj nrog. Hais dua lwm ntawd puas zoo li qub a? Yus muaj ob kom qaib ne thiab. Koj tus tsev ne? Tsev los? Ua tsaug na noob ne. Tshem koj sab tes noob xav. Tshem koj sab tes, luag nrog Hmoob Meskas thiaj pom. Nej tuaj pem tsawg leej li os? Yuav los pib lub neej ntag los. Koj tus leb xav tooj me ntsis. Ntsia no hluas nkauj. Hais los lawm. Tsis laib lawm. Koj sab tes. Nyob zoo na. Tus ncuav na. Tus ob peb teg xwb mas. Kuv tseem thaij video na. Tag kis mim tsis mus ces lawv xyoo lawv xeem Nees Nkauj Ntsuab tso mim mus xeem na. Mim yeej tsis tawm nraum zoov li na mim na, lawv tuaj yaum los mim yeej tsis mus li na. Tag kis tso mus xeem Nees Nkauj Ntsuab.